Avel in hiche YouTube a hin kahin lim kit uvin. Hiche hi eimi hon Pajong Kol kiti chu ahin. Tuni lha hi Pajong Kol mepoh kakihon diu ahin. Ajo teng le ahon dan ho jong chu kahin vetsah diu. Ajo a chu kaloinu hi eimi ho dukan bolna a agache ahile changlhah chu dinga hiche Pajong Kol jong hi ana joh u ahin. Hiche hi 30 man ahin. City a um ho chun ve leu chun he kaden. Akiman na lom lom e, nati diu hi ahin. Vangphat a um dan kasei banga manja um hi. Hiche thinglhang mi ho jong man lhom cha cha kimu a. Tuni lha hi apoh a kakihon diu hin. Kasei jong le kachil put masa jingin. He, kihon dan jo lam le kahin vetsah diu hi. Tuni hi vangphat um dan dan hi kame du tah khat kaloinun ahon ahin. Ajo a kasei banga chu, chadon na dinga eimi ho dukan a changlhah chu dinga che le Pajong Kol chun khat ahin mu a. Aman jong alhom alhom 30 bou. Kei hiche hi phat phat cha ihon a ahile same sanga jong kadu ko um ahi. Sadu lou vang chu koi um dam, hijongle sa jong chu neh neh teng le ikhop ko um ahin. Pamepoh kalval a me al ding um talou, thinglhang mi ihi nauva thanop um tah, kipa um tah hi akisemtu jong hilou, thinglhang a ke pa jat chom chom, pachang, chuteng le panehcheng, chuteng le pakang, papal kiti ho iga neh le tui a tui, chuteng le tuni lha jong hi pala a tui loi tah Pajong Kol kiti ji ahin. Kei kaneh louna asot asot ta singjol toh. Tahi poh a hon a tahi cho pet hi ahin. Gaven a ahile changal jong kilha a. Chi chu la seilou hita. Me ihon le chi lha nge hi do. Hinla changal lha louva mepoh kihon kum jong um hin, ahima vang. Pame chu ihon teng le changal a ihon a ahile atui a tui jeng hi ahin. Tuni lha an neh ding hi kinep um kit na hitai. He phat phat na hi tui hi me a ahile ilung jong lhai a. Kangaito ji chu hiche. Pame phat tah cha kihon chu thinglhang a jong chu. Adamlou khat jong chu jalkhun a lung ham, an ne ngap chalou ham, iti a, ilung adon. Pame iga hon a changal le lha le iga cho le. Ei, hung thoudoh jeng, kagil a kei le, bu kaneh de hi, ahin ti jeng. Adamlou khat jong chu alu ahin phoh a. Hung damdom jeng ahi. Adih jong dih ahin, ineh chu tui a ahile, itahsa jong chu dam ahi kit ahi, ahin. Hijeh chun, sia hi ven a ahile, kanu vin mepoh hon a tua hi tep kit ahitai. Khe a ga hop tho sanga chu ikhut ngei a iga vat lhahsa itep hi a al jong kiche ahi ahin. Chi hi alhasam jep le kilom in um dan hi chi hi aga lhah kit dan ahi. Meng si men hon min tai mo. Min ta ni. Pok te ta ni pok. Asanal da nang jet jing. Iska kalval kahan se milega. Ati ho chi jeng ai. Kate. Bu hon va jeng o. Men hon masat dan ahin. Um dan hin ne ka he ka nga lel kit ahitai. Kei hin me tui a kihon popo ahile, an neh vah ding kasom hi ji. Kan kote hi vai gei le vah ahile, kei kakisil hih lai ti um ahi jongle, nangho nanop le kisil un nada le hai vo, ken kaneh hi kati, kakithoh a kaneh hi jeng. Ti tuni lha jong hi, avai gei le vah ahile, kana kithoh a kaneh ding hi jeng. Kel hi kathoh thei talou, kei adehset na, diabetes ho chun kel kithoh thei lou chu. Me tui dom kihon chu imu ahile, kong neocha khat na hi kithoh a, kineh ahi jeng a. Jingkah lam bon hi, kine khom ji a, kei alen pen hi, mipa pen hi, chapang pen kabah ji. Biscuit jong um ho chu. Ken kaneh masat hi jeng cha kan kote hin eihet thim uva. Biscuit jong atam lou va, hepa neh kham bou chu. Ti uva, dia chu, dia chu. Nanghon nelou a na um chei nau chu. Kati, tuni lha jong hi, ijemati a, avai gei le va ahile, kei hin ka kithoh a ka neh deh ahi. Tua ho ka gilkel ahitai. Bu khing umlou. Bu khing um mai mo chomkhat beh. Oho. As, bu khing um e, jo teng vang. Nilhah an neh masang a themkhat beh ka neh tei deh hi. Tua hi i vetna ahile. Ha kati nilhah me ding ahun ahi vang ahi ve jing vo. Akimapat dan dan hi. Konteni bou hi nalai. Nilhah hi lhangpi ahi. Keiho hin konte nga, konte gup dunga bou kine ahi chu. Ka chapa lenpa jong hi school a mi hil hi a, tuition ka hin lah pa, jina lai hi ati a, li le keh langa bou hung lhung. Nangho ngah hi nge, ta bu khing hita ka khet va set dei. Nilhah le khoh le ka neh kit le ahi jeng. Ve jeng ta hai dan hi. Atui di dan dan hi. Ka lu. Nang sin chai te mo ka tot he he. Chai. Ntu pio. As. Su an hi nidang a ne kha behseh lou kahin. Tusun vang chu ka neh tei ngai e. Nilhah chu ka ngah doh lou dei jeng. Koi cha ha. Pa me po kihon na. Bu vang a khinga hitan. Ajo khat toh le mukbang bol in nei de gel u ne tin mukbang chu ka bol ngap chat lou hi jeng e. Loi khat in malcha, sam malcha po ni le thum cheng ane a kei chun. Sam malcha ho. Khat jong ho. Ka koi bu nga la khat cheng ka ngan se te. Mo a, pa me a kihon ji a chu ka du ji a chu ka ga ne bu ne bu sun bu. Ka ne bu sun bu jong mo ne ne lou kai. Pa me po hi a chu nilhah tua. Lo ka vetsah nau chu la konteni bou hi nalai. Ka neh got ahi. Bu hi jong ka hat jeh lou pi lou kei. Ka hat na ka hat lou. Ahivang a. Mi neh vang chu ka hat chu. Kan kut hin na me lou me i ti ji va. Bu tam nei tu pi ji hun. Ajeh chu i dammo jeh a hai. Bu jong tam ka neh thei lou. Doctor hon diabetes hin. Anchang ho chang ho na neh lou di. Ei ti va. Yo, Kuki te bu ne hing. Anchang neh lou di na tiu chi ipi na sei ham. Doctor khat pa le chu. Lou phaten nei pen. Ka du du ka neh na thei di ka ti. Tuni sun jong hi. Doctor ho thusei chu ka don thei lou ahi. Ka neh chop hi. Ai ve la ka gel hi chu. Ei du du hi neh de hi. Ba chapa len pa jong hi. E pa chu chu na neh thei lou di, chu ka neh thei lou di. Nei chu boi ho. Ni khat a jong ka lal behseh in. Kol chu tui. Sugar cane juice. Kon khat ka don vahseh ni ka ti le. Nan don kit hita ong. Ei ti. An don nge he do. Ajo nun, ei mi hi a. Nanu di ka ta, hung pe o, bottle neo cha khat na ka ti. Hepa nang don vang chu aman ka la hitan, ka nu di vang ka la lou de he ti a. Ana na hin ke pulu na kan pu lut pa na. Don sa hitang ei ti. Ma hon don ei ti. Ti. Tu tu na vang kan he he. Chule tao. Te singjol do. Ya ne. Mati ya ti. Wa do. Pajong kol kati ha sa. Che. Ha. Thinglhang mite bu ne chu. Pia. Hi khe a ne ho. Chu kibol thei lou. Lukhut na na la jong chu la la chu le ngem sia. A chu jong chu. Vangpha ka kisa mong mong e Manja a ka chen e. A chi a. Pa kima a. Mena de. Na pok. Ka ne lou lou lou, ka chapa jong hung kiken le. Jingkah a jong bu kikang ka ne hita. Ibola bu na ne kit, eiti ni. Ka ne lou lou hai. Me. Me, me. Idam mo jeh a hai. Ne thei ne mo ding. Mo han. Ei si kan pe o. Tu ta, tu ta. Bu vang ka dei be ta lou me. Aum dan chu tuni lha a hai kei hin. Pame le singjol me ko mukbang ka bol dan ahin. Mukbang chu ei pao a kile le me si ipi chu de. Ipi pao ham jong ka he, ipi bang na ti ha, mukbang ha, kam bang ha. Aum dan chu an ne. An ne su. An ne su ti da. Na vet nom uva ahile, kahin so so jeng de he, me po kahin ka hon sit le. Abu jong am to ko po ka ne ai tai. Ti lo ma chang ke to chet ni. Tui a tui. Kanu hin warning hin pen ti a, phatave ta, phatave ta hin ti da ve. Ei, bi chu. Me po mukbang kibol chu phatave ta nu ti he, ong ni ve bo ni thupi na lai. Pamai behseh na. Themkhat jong kavalsah lou. Chapang bu nehsah. Akong. Hing hila bol ata. Akhut jong ga lih theng uva. Sop jong ngai behseh lou. Discipline anei a nei. Nahon discipline neilou bu naneh le nakhut lih diu. Najahcha uva. Nakhut uva bu bang bang beh bu jeng. Thinglhang mi ten discipline akinei a kinei. Ikhut na bang le lou ma. Kakilih theng ti. Ibola kilih theng ham. Bu hi chu. Hoilai a bang jong le bu chu. Tia chu waste kibol nom lou. Hi khe a um hon. Ilih theng sanga chu ikhut na um chu ilih theng pa. Tia le hi khe a bu neh sanga chu ikhut tah neh a. Ikhut chu min. Pathen in bu neh na dinga eisem. Kalung alhai mong mong jing e. Hiche Pajongkol, Singjol, Sangal mepo. Akihon dan le aneh dan ana ve ho jouse, nabonun kipa thu kahin phongin, mepo mukbang na vet nom uva ahile aban jong kahin bol be be te hi. Nom na mun cheh uva nadam seh tauve.